Magnano mbola tsara atsika jiaby. Bonjour tout le monde, sabak khayr. Afaka andra vitsivitsy ankalaza ny 35 amby taogno nazahoantsika fahaleovan-tegna na 65 ans de l'indépendant. Afazoky, Ray aman-dreny, Sojabe azo agnapitragna hoe kofa 65 ans nalohan-tegna zegny. Amizao fotoagna nefa ny magnapetraka fagnontaniagna ny maro hoe mahalohan-tegna amin'ino moa tsika? Mahalohan-tegna karakory moa tsika? Apetraka fagnontaniagna zegny, mametraka fagnontaniagna zegny atsika jiaby hoe ino le raha aleovantsika tegna. Ny azoko ambara donc, za tsy mivolagna, za tragno-jery lapany fagnahy, fa misy baka olo teraka igny ny atao hoe date de naissance, hoe andra nahaterahana. De arakaraka fitondran'olobenao igny, fitezan'olobenao igny, anonganao ambaratonga mpiaignananao amin'ny fitombosan'ny taognonao, ny ahitana hoe mahalohan-tegna olo ty sa tsy mahalohan-tegna, ahalohan-tegna olo ty sa tsy ahalohan-tegna. Donc atsika koa mizaha Madagasikara, mampatonga saigny maregny ry sasany hoe ankalaza 65 ans ny fahaleovan-tegna. Mahalohan-tegna karakory moa tsika? Ino andia volagnanao fa hoe mahalohan-tegna tsika andeha ankalaza les 65 ans? Date d'anniversaire ny indépendant donc ny ataotsika, fa tsy hoe ankalaza hoe mahalohan-tegna tsika. Non, je suis désolé, atsika tsy mahalohan-tegna, atsika tsy mahalohan-tegna. Bonjour, atsika koa mahalohan-tegna. Atsika ndraiky tsy olosy voalohany dans le monde, fa atsika tsy navy la queue. Ndre atsika la queue zao fo mbola tsy tafiboaka, mbola la queue. Ke atsika mivolagna mahalohan-tegna. Mba profo amin'ny ebaka, aboazay e, ambarazay e, aia le fahaleovan-tegna. Le fahaleovan-tegna ne tsy vita mivava mivolagna. Ah, za mahalohan-tegna. Nefa nanao misy tany ankinanao, antany angatahanao, ary le anao mangataka tsisy le fahaleovan-tegna marigna aboakanao, fa hoe zay mahalohan-tegna, nefa dobo-trosa, vahoaka mitsaly, vahoaka tsy mihina, zara fa mihina. Ndre motro tsy anagnatsika ke atsika mahalohan-tegna amin'ino? Atsika farany, atsika ataoko hoe farany fa voalohany agnisan'ny pays 10 managna rivière be maro, nefa atsika mijaly rano, ke atsika mahalohan-tegna karakory? Samby magnapetraka fagnontaniagna atsika volaniko, zay tsy mivolagna zay misy fagnahy, hoe ke zay avy eo clique le doigt, changement tout d'un coup. Non, fa 16 ans mankalaza hoe mahalohan-tegna atsika, nefa tsisy raha miova, atsika tsy mahalohan-tegna, atsika tsy mahalohan-tegna.
maleo tegna tsika dobotroasa tampoko alegna trosa io tsy trosa mentefa ny vahoaka fa tsy hainao mandeha eo moa trosa nalegna igny natao ino exact moa trosa nalegna igny fa dobotrosa trosa koa donc atsika tsy maleo tegna tanky atsika mbola misy trosana milliard et des milliards io aza mivolagna anaro hoe atsika maleo tegna atsika nde gnano anniversaire ny indépendant point basta karaha ataonao teraka anao iska atao mankalaza date de naissance no année de naissance no nde olombelogno fo marigny olombelogno tsisy olombelogno maleo tegna ko olombelogno naleo tegna marigny non tsisy olonjaly fa katsakatsa maniry fampiankianky fanao taogna fa nitsikane ny mampalahelo ro midedrana moataoata ro maleo tegna atsika ny mangetangetagna bolaka ndre olo ny manapaheza atsika topo-tanàna ray tanindrazana to fampamitanaazara atsika karaha mpanakarena na nkibony tany na ndranomasy comment ça se fait tsika mosary pourquoi tsika tsy migaka rano normal tsy megna amy jiro normal nefa nandeha ankalaza 65 ans oui faleovantegna mampapetraka question zegny maleo tegna amin'ino atsika nde atsika to mivolagna fa hoe maleo tegna atsika mbola mandeha mikoezy mangataka am'le olona anjanaka atsika taloha maleo tegna tsika ary le mpitondra atsika pira le mpitarika atsika le président mihitsy izy mivolagna fa hoe maleo tegna atsika maleo tegna anao président taratasy-mbazaha hitondrasanao Madagasikara maleo tegna zay manontany baka za taratasy-mbazaha hitondrasanao Madagasikara anao boko mivolagna fa hoe maleo tegna atsika nefa nagnatin'ny lalàgna constitution raha tsy mety zegny tsy azo atao nde anao président apitramy fatategnanao manokana fanontaniagna hoe za Andry Nirina Rajoelina andilatsika président république ny la France amy double nationalité no io non no tsy loso fa tody tany malemy namoregnanao angady anao vahoaka fahitanao fa kajo ararotinao tsy maleo tegna atsika mialatsigna aminao président atsika tsy maleo tegna atsika koa maleo tegna marigny volagnanao zama tsy nalandy fagnevanaka fa matao izy nalandy tsy mifaleovan-tegna nonino araha-tsy antoetry politika ataonareo mpitondra tany sy ny firenena raha ataonareo ne mandetika atsika tsy ny vahoaka ny mandetika Madagasikara fa anareo mpagnano politika tsy marigny reto anareo mpagnano politika mavandy amy vahoaka fitahinareo vahoaka avandesanareo vahoaka atelonareo ny mary normal ino marany de volagniny vahoaka
deja ro fa maty mosara zara fa migaka rano normaly olo rano zegny raha ilaigny vatana zara tsika migaka rano ke tsy haiko apetrako amitsika diaby fagnontaniana hoe mahaloa tegna amin'ino ma Madagasikara trosa fandefasana richesse tsika mandeha ivelany tsy hita tanimboany tsy hita fiafarany zegny fandrosoana hoe mahaloa tegna mandafy fanagnan'ny firenena zegny mahaloa tegna non karaha agnatin'ny tokantragnonao ne io anao mivolanao misy tokantragno za manambady za mahaloa tegna nefa mifanagnanao agnaty tragnonao lafinao an-tany agny olona manao merika agnatin'ny tragno amizay tsisy raha hoany anao boko mivolana hoe anao misy tokantragno anao mahaloa tegna azafady ino fahaleovan-tegna misy amizay même chose raha mahazo atsika Madagasikara eto mahaloa tegna nino atsika izy boka aminaka boka izy tsy président aminaka izy aroe lalana na izy préfet Macron na izy président conseil général Macron point par aroe zegny fa aminaka izy tsy président c'est pas un président en double nationalité dikan'zegny matoa ny tanànao le taratasy mbazaha nangatanao en plus anao ka zay mivolana hoe Madagasikara mahaloa tegna atsika tsy mahaloa tegna andeha ankalaza ny nazahoantsika indépendant ny nazahoantsika fahaleovan-tegna fa tsika tsy nahaloa tegna mialatsiny aminao président aboaka eo olo mahaloa tegna zegny ane managna maizy azy izy koa océan Indien vao tsy ailanareo nagnano teo hoe COI atsika koa ny lakeo océan Indien hoe amin'ny 5 îles Maldives, Seychelles, Maurice, La Réunion, Madagascar, Mayotte atsika mbola lakeo adosiko agnatiny la France La Réunion ndraiky Mayotte parce que reo misy babandreo la France mamandreo la France fa Maldives, Maurice, Comores, Seychelles, Madagascar atsika lakeo raha jiaby atsika resondreo tsy haiko misova za koa diso atsika jiaby samy magnapetraka fagnontania talohany olo baka Maurice olo baka Seychelles olo baka Maldives avy amitsika Madagasikara eto ao ny mianatra ao ny miasa ao ny magnorogny tokantragno zio ndraiky sens contraire atsika jiaby milefa atsika boko mivolagna mahaloa tegna zava Comores 4 ans après nazahoantsika fahaleova indépendant place misy Comores zio 4 ans après Comores zava Maldives hely tanàna hely fa izy impec vraiment mandroso lavitry no atsika ara za tsy volagna Maurice Seychelles ahiany tamisy ro fa atsika
Folotsa tampitaogna anareo na avy teo. Koa saizana avy anareo teo zay ka hoe nagnano amy raha mariny mahitsy fa tsy nandesinareo tamy vandivandy sy fivarotagna are-pirenena atsika fa nandeha lavitra. Fa nareo nagnano fitondrà fitiavan-tegna. Égoïste nareo. Ataonareo l'escalier amin'ny iran'izandro vahoaka. Avy eo am'izay nareo potehinareo fananam-bahoaka, potehinareo fianaran'ny zana-bahoaka, potehinareo sosialin'ny zana-bahoaka. Normal vahoaka manginy, mikolefika. Rony tsy resy, vahoaka tsara resy, fa ro manginy. Fotony endreo fa mandrakizay tsisy. Endreo ny mandrakizay tsisy. Fa ny farany ho avy. Anareo vola atao fampandrosoagna anday jotra ifotony tsy ny fagnanaovanareo fivoriagna tiako nino gouvernement andio jotra ry jotra ty jotra ato tsy agny ny sol fa impiriny jotra nareo zay. Ouais zandry fa nipody rango tamin'ny dimanche fa lundi za vao nagnano live. Fa hitatsika olo nagnano iso areo kajo. Mba ambaraza ebaka anotanena anareo tompiny. Ny jotso hoe conseil des ministres na jotso agnatin'ny fotony. Mba indra nataonareo ny change. Li am conseil des ministres na jotso ay fotony. Mba ambaraza mba ino raha nientefa tamy vahoaka hoe anareo nagnano conseil des ministres, conseil de gouvernement. Karaha zegny amin'ny assemblée, ao amin'ny sénat. Atsika tsy volagna raha mandalo amin'ny sénat zio io. Ifagniliky baka rozy io. Araiky président teo nataondreo fa marary saigny. Ke araiky zio asa marary nino koa. Président sénatsika zio asa marary nino koa. Parce que misy vola be nodikodigny tao. Fa ela ny alany araiky taloha igny. Izy io mbo tsekindreo aminazy. Nisy raha atao hoe passation. Taminao nangala place tao manao tsy nizaha, tsy nivérifier. Fa hoe finatry hoe za général Bomba, za zao président sénat, za zao nieto. Niananao agnano cinéma aminay fa hoe nisy raha tsy mazava agnatin'ny compte sénat. Vola sénat nietsim-boko koa tsy signature anao e. Zegny maleo tegna. Vola mena agnaty coffre, ministre ny mino mivadiky vy. Vola amin'ny sénat tsy anao tanimboana anao président sénat. Ny eo amin'ny ministère ny finance baka fa tsy volagny feky tanimboany vola. Tsary nisy vola mipetraka agnatin'ny finance, rango anareo nitondra. Agnarany fotsika misy banque centrale, foy be. Tsy raha. Ke zegny atao hoe mandroso. Zegny atao hoe maloha-tegna. Ndray raha lokin'olombelogno tsisy. Agnarany managna vilagny. Ry sasany baka tsy mety kajo mizara vilagny. Ino ma raha ndeha dokony vahoaka agnaty vilagny zarenao. Ndeha rano andeha tao agnaty vilagny io tsisy. Anareo baka volagna hoe maloha-tegna atsika. Mandroso atsika. Mandroso amin'ino? Asa avy aminay baka le fandrosoagna hitanareo misy. Atsika koa nandroso. Azao firenena dépassé atsika basy, atsika nandroso. Atsika io, milaka mioko. Iofo. Sagnatria vola, karaha vitinambo. Tsatitra ambany, tsy agnabo. 65 ans. Dans quelques jours,
ankalazetsika atsika mbola eto olona 65 ans zay anao mizaha pays sasany 65 ans d'indépendant. Wow, anao vola azalahy. Fa atsika ankalaza 65 ans amialatsiny. Za tsy haiko fa za tsy mivolagna hoe tsy ankalaza 26 juin. Za mankalaza 26 juin, date de naissance de l'indépendant tsika, année de naissance de l'indépendant tsika. Fa hoe andeha volagna fa hoe malio tegna tsika. Non, il faut arrêter zalahy. Atsika tsy malio tegna. Il faut arrêter. Anao ne président, problème non. Ro magnodidigna anao ro magnatopy anao odika katakata. Magnisy graisse lalagna imboanao ndraiky gasoil. Mazava ho azy anao malamatra. Malamatra anao. Topasandreo vandy anao. Alefandreo amin'ny tany tsy tokony andehanana anao. Tanao anao nivory tamin'ny COI, comité de l'Océan Indien. Anao ne nitokizan'izao tontolo zao. Nitokizan'izao tontolo zao anao fotony nino. Niany zagnambara izy anao président. Hoe anao volana fa atsika malio tegna. Atsika tsy malio tegna. Tamin'ny COI, oui, nagnano conférence de presse anao lohany raha igny. Nino volagna anao? Hiezaka andresy lahatra hikoragna amin'ny président Macron mba hahena ajotso ny trosany Madagasikara amin'ny la France ary indrindra agnadosogna trosan'io téléphérique io. Azovy manahiraka nareo mindao mitrosa agnano téléphérique. Nitireny orogno nareo, sa nitireny vava, sa nitireny tenda hoe wow, ndao mitrosa nareo ataova téléphérique. Bonjour. Ambarazay boka azovy. Oera nareo. Niany sady tsy ondrana ny tsy mandeha. Anao bokoa ny volagna mivahoaka hoe fa hiezaka andresy lahatra Macron fa agnadoso trosan'ny téléphérique. Macron madala. Anao ny tia trosa. Anao ny tia hagnano oera téléphérique. Fa maro 26 juin zay ny vitan'ny téléphérique hoe. Ino promettre anao? Ny promettre anao hoe ino promesse nataonao? Ny promettre anao hoe mandeha alohan'ny 26 juin ny téléphérique. Maro ny volagna anao. Maro boka 26 juin anao io. Ketrezo le 26 juin 2025 sady 26 juin 2026 tsy haiko 2028 farafara mikoko anao eo amizay konao mbola eo point d'interrogation. Fa tsy hitako ino rano. Nanirianao tegna nandeha nitrosa 152 millions d'euros nandeha raha tsy ampiasaina. Kenao bokoa vola hoe tsika malio tegna. Sanatren'ny vava, sanatren'ny volagna, aza ataoko azafady aminareo viavy. Mako ty pavilio, nio tsafika nio sosoanao. Anao zao ny tegnano oeranao boka 26 juin. Io fa suira. Nefa nanao tsy malio tegna. Mialatsigny président. Mialatsigny. Za mahasaky mivolagna. Ary mahasaky mivolagna atsika. Depuis 2002. Potehinareo Madagascar. Depuis 2002. Tsy manaovako hoe nagnatosonareo zafy paix à son âme par empêchement tamin'ny fitondragna. Potehinareo nanomboky teo Madagascar. Aleo ataoko manomboka aigny.
ny potehinareo nanomboka teo Madagasikara. Nefa taloha zafy nandenagn'agny da ia plasy nisy atsika. Tafotoagna regny atsika masaky volagna hoe indépendant, malotegna. Fa de après zigny empêchement nataonareo zafy dada zafy tamizigny, bye Brazil. Potika tanteraka fiarikarenan'ny Madagasikara, fiaignam-bahoaka, social-mbahoaka, jiaby éducation, poetinareo nataofinareo anaty corbeille déchetrisme magna. Niananareo ny volagna hoe indépendant, malio tegna tsika. Non, tsika tsy malio tegna. Mais oui, atsika tsy malio tegna azafady président. Anao nagnano fa angataka Macron agnadoso le trosa. Fa firy semaine nandiana seo izy. Nadoso Macron trosanao. Ni valiny Macron fa oui d'accord adoso trosanao. Valia baka président. Nagnino anao nikoragna le projet saoviky sy tiako araiky igny. Ny valiny io décidé agnampy ary débloqué fagnampiagna izy amle fagnanaovagna toadrano électricité. Fa na ino le trosana volagninao tsy nadosony. Zany mambaranao rajoela igny comptabilité igny. Comptable igny. Ex-ministre de la France igny de finance. Un banquier igny tsotsy hainao. Fa igny tsy bady karaha anao. Igny même compte 16 plus 3 égale 19. Fa igny tsy magnano compte 16 plus 3 18. Igny même compte 10 fois 100 1000. Fa igny tsy magnano compte karaha anao ke 10 fois 100 100 000. Mialatsiny président. Anao ny ty trosa. Fa tsy ny vahoaka malagasy ny tady trosa. Fa impiry zay jeune ny volagna tsisy raha tokony andeha trosatsika ivelany. Parce que tsika manan-karena ankibon-tany an-dranomasina. Ny raha nataonareo rangotonareo taratasy bon mahazo manjono mahazo mandeha nareo magnodidiny Madagasikara ndraiky sambonareo mimpanjono. Anareo mampisurveiller raha ataondreo agnaty ranomasina. Anareo mahita raha alaindreo agnaty ranomasina. Ny zanadriaka zao io mihina zanadoko. Nefa ny zanadriaka zay taloha managna ambimbava ampesy. Reo mandeha mamintagna haly, mipody magnenako. Reo mbola mavita mamatsy tokantragnon-dreo, mamandreo, babandreo, reo boko mivarotra. Fa zao fa tsy vita ampesera zegny. Fotony ino? Fa ravagninareo, nalafinareo ranomasy. Anareo koa volagnatsika malio tegna. Resaka tourisme tsy volagniny. Zay ambarobe tsy tokony hijaly. Fa noho ny fitiavanareo. Heureusement baka Rajoel anao tompony ny volagna hoe ny mpagnano politique tsy tia fandrosoana. Anao voalohany mpagnano politique tsy tia fandrosoana. Parce que anao agnisan'ny mpandafy fanagna-pirenena. Anareo ny mpagnano politique voalohany tsy tia fandrosoana. Anao voalohany mitariky raha zay. Déjà io fandiandiavanao constitution io
mamotiky firenena za tseniky nahita tsy aiko mba mametraka fagnontaniana aminareo député sénateur ray aman-dreny sojabe hoe mba aie misy pays mandia constitution mandilitra atsika Madagasikara eto. Atsika magnova constitution karaha magnova chemise tous les 5 ans kitiny constitution tous les jours isaka marandraigny atsika magnadoso mody kitigna akory ataotsika androso akory ataotsika androso akory ataotsika hoe ivolagna fa maliotegna atsika olo baka kotsetsoro agny avy mangala fanagnana atsika avy mangala tantsika nefa maro jeune compétent na resaka tourisme na resaka technique na andranomasiny na ankibony tany na agnabony tany maro jeune managna compétent mavita magnarazy igny non mandeha mangala olo baka kotsetsoro agny ampidirigny ay amizay le fandrosoagna ay amizay firy promesse nataonao rajoely nandeha firy promesse nataonao ke navy jusqu'en farany hoe anao le fitondragnanao république nandesinao nahavita hoe fa nafaka mivavany rajoelina hoe fagnovagna apoasepoka iny le fagnovagna nampanantenainao vahoaka tamy 2009 namonoanareo vahoaka zato many arivony hoe handeha gnano fagnovagna nangalanao fitondragna hoe avietsika amle hoe malio tegna tsika mba azave président azafady anao ny tegna namotiky ny fampandrosoana tsy voafenao ro olonao aby ro tsy sakinao volagniny ro ratsa mandriaka ny gouvernement sy ny parlement ary reto gouverneur tsy ara-dalàgna napetraka anao reto tsy voafenao za masaky mivolagna ro ratsa mandriaka anao reo manomboka amy lehibe ny gouvernement anao jusqu'à reto président fokotaninao reto 99% ndreo corrompu mavandy roko tsy magnano zay ndrenao mandeha mangala certificat de résidence mbola misy business amy fokotany maro olo mitretrera azy anapoko volagna fa hoe tsika malotegna mialatsiny rajoely fa amboara le fomba fivolagnany anareo ny mamotiky fa tsy ny vahoaka ny namotiky anareo ny nampahanitra fa tsy ny vahoaka ny mahanitra lerany anareo magnano raha business nareo salon s nareo gauche à droite malalaka fa ziny koa za Joakim Percy nagnano orinasa hery ny roborobo nampidriky vola nampiasa vahoaka misy raha tsy mazava mbadiky ny valo surveillegna nefa nareo ndraiky tsy surveillegna mba firy bois de rose naondragna anareo firy volamena naondragna anareo firy aria-pirenena naondragna anareo nandeha io natriky amy vahoaka non donc aza mivolagna hoe malio tegna atsika tsy malio tegna anao nefa volagno sanandra rajoely anao baba nefan'olo projet jiaby ataonao io tsy fahanao
tsisy fahanao eo ndray araiky anao amizay nino ataon'ireto ratsy mandreka anao reto re branchenao reto hoe merci président nefa roa vandesana roa président nagnano non projet PNUD io projet PIC io projet banque mondiale io en général ino agnarany continuité de l'État fa nony anao tia oeraoera tia atao hoe fa itsy faharoe fa voalohany itsy voalohany fa faharoe projet présidentiel oh projet présidentiel nino donc zegny no marigny andetsika fa tsy maleo zay baba sagnatria koragna tegna sagnatria koragna ikoezy ambongo rombe folo masigny zany amy salio fito ndretetsika to fa tsy leotsika maleo te zegny donc no marigny fa tsy tegna raha hoanigny tsisy ke raha migiagna tsisy maleo te fa tsy maleo tegna azafady naro namotiky ny fampandrosoagna eto Madagasikara fa tsy ny vahoaka fa tsy ny olo ny tsy nanjary ataonao volagna zay nagnara tsy nanjary fa aza ilika amin'olo tsotam-bio folo taogna anao nagnonga mpanjakagna 65 ans tsika andeha kalaza date de naissance de l'indépendant nino raha vitanao ndre loziny araiky mba magnano raha simple exemple inino edy raha tiako atao bon kakazo baka mbola papimady baka mbola arivo papimady fa milopilopy ino mba loziny tokony hoe avitatsika magnano raha tsisy ndre loziny araiky tsisy 16 ans anao teo mba mbara président nino loziny natsangana anao tampoko manangana l'école manara-penitra tragno vato mijora webo mirearea tragno vato mijora incroyable fampandrosoagna zay mandroso zay mialatsiny président aza vandesina vahoaka tsy ny fitirahany vahoaka maro tsy ny fifisiany vahoaka maro ny nampahanitra Madagasikara fa ny hetraketraka anareo ny fitiavategna égoïste anagnanareo ny famondragnanareo are-pirenena ary mbola mitoy mandraka ty mahanitra Madagasikara tsy maleo tegna oui tsy maleo tegna tsika déjà zany volagna teto président nanome kohatra anao teto Maroc ane matanjaka Algérie ne matanjaka ino tsy anagnano Maroc ino tsy anagnano Algérie normal anao koa Maroc anao mahita un hectare va panneau solaire hectare fa tsy io bobo imagine panneau solaire gauche à droite apetraka anao poagna aty apetraka ary poagna ary apetraka oh tandrignesa zahay technicien mangala hevitra aminay technicien ben oui izy boka volagny sareraka zay mangataka re tomboko ka mangataka re tomboko
raha raiky tsy hainao ne président io panneau solaire io ambarako anao miinstalle izy ravoravo fa entretien io tsy ionao entretien io mahery plus que anao misy entretien moteur hitanao plaque io tsy n'importe quoi nasagna io misy produit koa vangenao inetoyegna io plaque panneau solaire io président tsotra hainao raha zay fa zafinatra hoe andeha metaka panneau solaire président 50 watts oui mipetaka 50 watts fa io panneau solaire io faut nettoyer entretien io tsy voavanga eto atsika amizah hoe amy fitiavategnanareo vola miditra amy distrika mpanongenareo Tananarivo andi sasandro amin'ino io plaque panneau solaire io il y a des produits spécial io tsy sasagna amy pipi wala amy ranivy wala ke miambigny zagnahary mandatsika maleny io madio non président mialatsi io misy produit fagnasagna io zay fo atsendriky tokony dinihinao président fa no ny fregnanao olo aboko le olo marinanao miposanao agnabonodriky katakata anao loso apetaka andeo any nana petaka panneau solaire 5 mégawatt bravo fa hitatsika amizah agnakory résultat nany ino aveny amy volagna raha jiaby zay fédéralisme le seul moyen apitra tortuna nonga vato anareo zio président tia nonga fa tsy afaka apitra fédéralisme avia miaraka aminay mikondoa miaraka aminay apitra fédéralisme regniny lera izy magnano ino conférence de presse agny baka izy mamaly zany regniny fa izy donto mialatsiny anao ndre président fa anao donto lera n'izy mandeha magnano kabary gauche droite izy mamaly atsika eto regniny mazava ho azy ro jiaby kolo bronché koa zay efa mivolagny za fo baka nitsangana membre de bureau ne ni ola ro jiaby gaga en 6 mois 1 2 3 4 5 6 ta nitsangana ni obo ro jiaby ary zavandro jeune rerika agnatiny ndro zama fa izy gogoly donto anao ny volagna efa za mamaly anao président zany any mamaly anao fa anao ny volagna hoe azaky tigna zanako zanaka anao koa napetraka anao agnaty trangonany na agnaty trangonareo tagny io tsisy olo nikitiky na iny zanako tsy kitin'olo na iny zanaka Joakim tsy kitin'olo zanaka Percy tsy volagnin'olo fa zanakanao volagnin'olo zanakanao ma zanakanjoro zanakanao ndraiky mialy fa itsy zanabahoaka raha andesinao io ne fitondram-bahoaka fa tsy fitondran'ny fanjakagna ny razagna oka tsara hoenao afa tsisy amitsika Madagasikara eto zay fitondrany ampanjaka zegny koa tsy amy faritry agny adosiko agnatiny agny amindry Madirovalo agny amindry Menabe fa Madagasikara fa tsy fitondram-panjaka fa tsy fitondran'ny mpanjaka mialatsiny aminao rajoelo dikan'izay zanakanao tsisy raha tokony idirandro amy fitondrana miala ro
fa saika aza baribarinao asa kitihana zany volagny koa magnaratsy manjary ko tsy tianao volagny agadra agnaty tragnonao agny rô zany kanao agnaty lakoronao agny rô zany kanao fa tsy amy raharam-pirenena tsy amy raharam-bahoaka miaratsiny aminao aza la asa batoegna zay ary tsy possible anao andeha agna fitondrany ampanjaka Madagasikara ampanjaka samy olo managna fomban-drazagna anany an-tanindrazagna alifasagny zany kanao alifasan'ny tanindrazagna anao ro agny an-tanina viany dadibenao dadilabenao razambenao agny anao volanao vazaha par taratasy alifasan'ny tanindrazan'ny Napoléon agny zany kanao agny izy amy tanànan'ny Napoléon agny izy manjaka eh oui fa tsy anao mila gnano ino monarchie Madagasikara tsy monarchie mialatsiny aminao rajoelo aia taratasy ny vola aia nomination ny zanakanao agnatin'ny fitondrana est-ce que vahoaka magneky j'assure 100% vahoaka tsy agneky ndenao babandreo fo vahoaka fakajo anao intsika zanakanao ho avy eo lombolombony anao koa dia ny fanjaitra andalovan'ny tarehetry zama asa batoegna vahoaka zala zay ty ndray tsy nianatra ta Suisse zay nianatra Gasikara fa zay meherako ary raha hene tsy eny zanakanao zay tsy mivanga diplôme wala tsy mivanga trophée zay managna trophée zay managna diplôme maro ny jeune malagasy mahera normal logique ny andro mandeha ivelany miasa parce que ro kajo fagnandevozana fagnampaniagna ataonao ny fitondragna fagnapiretagna surtout menace gauche menace à droite savagna zay hoe savagna ty hoe volanao ma mividy portable ny vahoaka sa volanao nagnefa forfait ny vahoaka kende savagna ry savagna ty savagna bloquegna ry bloquegna ko blocage zay baka tsy avozoany tsy ndraiky tsindroy taova koa blocage hafa mbarary olonao reo zay gny reraka aloha ke anao président anao koa mahatsapa fa malio tegna Madagasikara libérer prisonnier politique anao koa mahatsapa malio tegna anao amy fitondrasanao Madagasikara iny vazaha plus que anao vazaha plus que anao zoko lare mandreny Paul Rafaroana ambilay izy alendro tompiny gadrendro andafy agny anao karaha nitsanga nangataka nagniraka gauche à droite tamy raharany ro migols tany Angleterre ampidia ty napidigna gadrany romi ke nagnino niany zanakan'olo vazaha plus que anao angatandreo tompiny alifasa mody en France izy agny izy magnefa gadranany na ino tsy sakinao alifasa mody Paul Rafaroana andafy izy manohy gadranany avy tsara gadra politique olo malio tegna zay ny tanàna malio tegna zay tsy migadragadra olo fatany izy koa donc nisy olo naro ny gadraigna dans le monde entier tsisy nandiditra Amérique ndraiky en France maframazo Macron io izy ndraiky nigadra olo itsary nigadra olo izy ndraiky nandeha savatra téléphone-n'olo wala tsy haiko ordinateur tsy haiko tabletten'olo non izy tsy magnanjy démocratie totale fa ninao
tantinao irahinao amizay reto ratsy mandrekanao reto branchenao reto contrôle aty contrôle tsy matoky valera zama tsy matoky valera anao amizay donc logique normal tsisy andra ny alany fitondragna andesinao ke hoe corruption iala Madagasikara fotony anao président corruption faigny fiagnirahinao olo gauche à droite aty ary ndraiky mamy Ravatomanga io problème tsy mampandroso atsika mialatsigny aminao président sora ratsy mety voagna fa jery ratsy mety voagna monsieur Rajoelina Andry Nirina amaragnako izy za tsy contre ary za tsy volagna hoe anareo kaza mametaka drapeau fa za koa amy tragnonaka eto za gnany drapeau nataoko drapeau blanc napetako drapeau blanc io ne tragnonaka zay raha tiako atao izy eto ne tragnonaka zay drapeau tiako atsangagna io natsangako drapeau blanc drapeau araiky zay fa tsy mboanao joso amy lalabe zay fa tsy mboanao taky raha tokony ampiadagna zay vahoaka drapeau blanc glam isaka trano nefa maro 26 juin en blanc nalevinareo najotsonareo ny diadiavinareo le hoe fahaleovantegna ny 65 ans Madagasikara aza tirena aza forcena hoe ke tsy maintsy ty le mo tsy maintsynareo ty boka mamango anareo manangana drapeau président anao karaha mivolagna anao français bambaraza edy aia en France commune aia en France 2 semaines 1 semaine tsy aviany 14 juillet mba manangana drapeau le jiaby zay olo tianangana manangana zay tsy tianangana tsisy fa magnino olo forcenareo izo koreany zao tontolo zao ndray nagnahary mahay hoe 26 juin fête de l'indépendant Madagasikara zagnahary tokony magnaboaka arc-en-ciel koa manangana drapeau malgasy fotsy mena maintso tokony aboakany ndagnahary rango avaratra ty hoe tokony atsimoigny arc-en-ciel drapeau malgasy de l'indépendant fa aza forcegna za amy placenao président za tsy masaky andeha gnano oeraoera andeha gnano gaspiage boka rozy io fa maromaro tsy haiko gouvernement tsy haiko ministre tsy haiko président baka amin'ny firenena afrikanina namagna tsy haiko azao ka inareo andeha gnano gaspiage andihina volam-bahoaka io boka tsy volam-bahoaka parce que fa tsisy vola amin'ny finance andihina vola amin'ny business nareo andeha invitenareo olo gauche à droite zana bahoaka amizay rivahany mafy mijaly zara fa mihina anareo mileba après tapis rouge table blanc oeraoera tsy maintsy mandeha za tsy mivolagna gazatsangagna tsoko azo be namadiky volagna non mety manangana zegny tiananga fa aza atao forcé fananganana drapeau isaka trano io tsy forcé io tsy midika hoe mandroso za tsy mivolagna ratsy tsisy maharatsy izy tsara fa amy fiaignam-bahoaka zao io ndre vola ndivangandreo mokary vary araiky tsisy ro forcenareo ndivanga drapeau ro forcenareo za tsara nahita pays keny forcé peuple anazy hoe tsy maintsy manangana drapeau iala le mo tsy maintsy
ndray mpiasa-panjakana fondiasa masaiky mivolagna mpiasa-panjakana fa matrara volaniko ty halignandra magnarekety an-tragno babany mba misy lamonely edy mare midanako bajagy zany diasa fa za zay fa tsisy vola miposy reto avy bakato le zanaka mama za misy fa nitrosy ko magnefa 2 fois normal vola ny zanakandro manjary agny bajajiny mama andiasa wala bajajiny papa andiasa sinon papa tsy mandeha miasa tsisy vola ny bajagy voilà ke olany di force anareo divanga drapeau nagnino anareo ny zara vary tsako tsinjo tsako fanomezana tsako nino gratuit nagnino carnet baka carnet fokotany jiaby amin'ny faritany misy moment anareo magnano izy gratuit ke magnino drapeau tsy ataonareo gratuit ataova gratuit drapeau alifasa par fokotany bon fokotany zay hoe ty drapeau nareo zara mivahoaka point basta solution meko anao zegny président fa tsy olany ty force nareo pour une journée mivanga drapeau tsy haiko ohatriny afa zahoandreo siramamy kilo raiky ny dité zanakandreo mandeha l'école afa zahoagna goûter zanakandreo mandeha l'école fa vitandreo magnefa bajajindreo mandeha miasa merci 16 ans rajoela anareo nagnaboty firenena anareo mihitsy ndreo magnapoty tsy tia fandrosoana fa tsy mivahoaka tsolo ampitsiny agotriny akatsina ary anareo na opposition zegny nareo ny pouvoir anareo jiaby tsy tia fandrosoagna mialatsiny mialatsiny président anao zao tratra fara anao mibaby izy za tsy haiko tsy tokiky raha nisy raha hitako niany ta Facebook misy volagna zay aminay varatra agny lehilahy tsy mahafahatampoko tsy lehilahy nino raha hitako niany donc anareo mba nentina hitako fa ela ny eleky fa nilefa mpagnano gazety ministre ny angovo président 2023 anao nivolagna afaka telo herinandro de tsy ho izy ny délestage volagna anao zegny rajoely patsaroviko anao afaka telo herinandro 2023 volagna anao zegny de tsy ho izy ny délestage telo herinandro mbiagna izy ty président nanomboky 2023 ho za donc zegny ataotsika compte fa misy 2 ans afa moitié 2025 atsika mbiagna moa le 3 semaines nao ho afaka ny délestage vavanao zegny fa niany zany hita raha tsy mavita miasany ministre ny angovo anao esoriko amin'ny toerana ministre ny angovo iny fivolagnandreo zegny otrikafo tsy haiko otrikafo nilefa journaliste président mbola hiampigny 3 semaines ministre anao fa milefa journaliste ilenay fagnazavagna ino nampilefa izy journaliste maro amindreo ministère anao aby reo milefa tsy masaky magnatriky journaliste fotony nagnino mba aseho amin'ny fagnazavagna edy président azafady
fangamina olo carnivore moa journaliste reto sa hoe fa tonga saigny journaliste de magnapetraka fagnontaniagna tsapoisinareo afa tsy voabekinareo boka journaliste mais normal mafy koa boka volagna mahazo reo journaliste reto fa tsy voatampignareo vava boka journaliste milefa amizay ny ministre anao za tsara nahita ministre nilefa journaliste koa tsy tamitsika Madagasikara eto incroyable eto koa maro raha tsy fihita Madagasikara eto hita heureusement tsisy karaha en France mamango tefa-tsofigny vady mamango tefa-tsofigny Macron igny amitsika agny koa zegny mialy fa mety migadra mialy zao de mango tefa-tsofigny Rajoelina devant public aza atao mialy fa anao leçon Antoly amy tragnony 1855 aza atao mialy anao zao Sogololo ande mango tefa-katoko Rajoelina mamasio na tsy akoa io mandraky au poteau direct eo anao tsy migadra fa anao au poteau direct ke zay volaniko aminao président anao tsy maleo choc mahazo Macron io amin'ny etanao io anao tsy maleo choc mahazo Macron dikan'izay lehilahy tsy mahava tampoko anao président ry sasany baka président zay zao fa mahatsapa ambario be fa karandafy donc zegny izy koa izy nahita fa ambario be fa karandafy Diego Jardin d'Eden zala za tseky tsy tokiky président ambara président Cornet io l'usine farany simple mety atsangana aseva manangana usine Cornet gouverneur ane diana fa io l'usine malaky mitsanga aseny araiky Diego aseny araiky Agnivorano aseny araiky Ambilobe Ambanja Nosbe Moroborobo olo jiaby mandeha miasa magnano Cornet maleo tegna zay amizay président igny l'usine tsy mila machine amen fo amy farany ary izy mampidriky pistasy vontsota agnatiny ao alefitry ny alafo zala mampitiky zanareo fa mirandafo or projet pic tompiny vola banque mondiale na match projet pic reo boko mivola fa président nagnamboatra lala nino lalagna namboarin'ny président banque mondiale nagnamia vola pic fôkiny banque mondiale hempaka kajo ndraiky fagnanaovanareo détournement de fonds de public agnarany io vola mbahoaka tsy hita tanimboany tsy hita trasy tsara sakiny Rasimbelo magnaboaka clarinette vola mpanjakagna mandeha io tsy sakiny Rasimbelo takinareo amy Rasimbelo baka tsy sakiny ministre ny finance et budget mivolagna raha zegny satria samy mihina fara koko vaniovolako faraparany io non franchement amaragnako izy resaka MRFM zay mipody matetiky hoe tsisy fagnavakavagnanareo zegny aza micrie raha tsisy anareo zay tsy mankafakavak'olo na no africaine na no française mauricienne la porte ouverte misokatra ny varavarana bienvenue au club managna sosikevitra anao avia zay tsy mandaha fa ndre izy magnano zegny
tsy vagnine ny fiavianao no nembarane ny mariny baka fotony raha tsara tsy alany antsana tsoha apodiko aminareo vahoaka malagasy jiaby tsoha ambadimbadikaigny misy mandoto jerinareo misy mandrobaka jerinareo aoko misy vola ifegna midika ao non tsisy vola ifegna midika ato varavarana misokatra 24/24 7/7 365 jours io tsisy olavana fa condition les dinosaures politiciens hitanefa namotiky firenena mialatsiny fa tsy miaraka aminay tsy hoe zay magnavaka fa mialatsiny fa tsy miaraka aminay io tsisy olo tirena boko tsisy olo avahana anao koa fa matsapa mafy geja mahazo anao vahoaka fa tsy hiditsika am'zegny hoe fédéralisme zegny anao misokatra varavarana an'iny fédéral biby maritagna tiavako iaratsika mitondra leo ndesitsika tsy leo arrivetsika am'za izy zay tsy magnavaka tsy mialonjafy fa kazakadalen'olo azam-piadivin'olo ary azan-kadikadalen'olo ke havola an'iny non basy le fandrobatanareo olo amy pesosy zay tsy andeha ndrobaka vahoaka amy pesosy fahotako zany fahotako lehibe soroko vava eto zay amina RFM tsy mandroboka olo amy pesosy zay tsy magnamea promesse ke hoe andemene t-shirt nareo andemene casquette non biby maritagna ao za leo ndesitsika jiaby tsy leo rongorongoetsika jiaby satroborina miendrangah izy mangidy izy iaratsika amisiky mafaiky izy iaratsika manely isorako anareo jiaby nagnaraka teto juska amin'ny farany veloma aby